keluar rumah, kalau Anda batuk, harusnya Anda pakai masker. Batuk ya? Iya. Jangan deket-deket lah. Kan saya udah pakai masker. Ya nggak bisa pakai masker batuknya. Tapi kan saya udah pakai masker. Selain menggunakan masker, ketika kita sedang batuk, sebaiknya kita menggunakan tisu atau menggunakan sapu tangan. Ih, kamu batuk ya? Iya. Ini nih, ada tisu. Makasih. Oh, there's a lot I'm thinking about. Losing my head is freaking me out. It's always just the same poison play, stuck inside the teenage craze again. And now I'm 19, future looks bright, but I still go back. Diana, itu yang ini. Sorry. Ini siapa ini? Tadi anak Ini ada. Batuk terus nih. Ya, simpan terus. Keluar. teman, kalau batuk, kalau nggak ada tisu sama masker, batuknya gini. Oh iya. Apa ya? Kan dulu diingat ya salah. Oh iya. Nah. Lindungi diri kita saat kita batuk. Yang pertama, apabila kita batuk, menutup mulut dan hidung kita pada lengan kita dan tidak menggunakan telapak tangan. Yang kedua, menggunakan tisu atau sapu tangan. Apabila kita menggunakan tisu, setelah dipakai kita buang di tempat sampah. Apabila kita gunakan sapu tangan, dicuci bersih dan boleh dipakai ulang. Yang ketiga, mencuci tangan. Mencuci tangan bisa juga menggunakan hand rub atau kapas alkohol. Mencuci tangan ini untuk membunuh mikroorganisme. Yang keempat, gunakan masker. Gunakan masker ini kegunaannya untuk melindungi diri kita dan mencegah penularan pada orang lain. Dari semua cara yang sudah kita sebutkan, manfaatnya adalah mencegah penularan virus atau bakteri. Terima kasih.